Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Nouvel ki'n dominen sa semenn, i sa dife ki'n pran isi lo landfill 2 Sanmdi pase e ki apre in propaz lo landfill 1. E in pran apepre en semenn pour kapab tenny sa dife. E sa byensir avek bokou zefor par bann diferan lazans e lorganizasyon. E zisteman, nou progranm News Extra ozordi i baze lo sa size. Avek mwan dan progranm ozordi, i annan reprezantan bann lazans ki'n enplike dan lalit kont sa dife. E vi ki i annan bokou zot, mon ava les zot entrodwir zot lekor. Bonswar, Flavien Joubert, CEO, Landscape and Waste Management Agency. Daniel Setoop, Departman Risk ek Dezas. Antoine Desnousse, reprezantan lapolis. Jones Madeleine, SFRSA. Lucy Athanasius, Zone Industrielle. Bonswar zot tou e byenveni dan nou progranm ozordi. Pour konmanse, briyevman, petet sakenn ava dir mwan ki bann travay ki zot lazans spesifik in fer pour ede konbat e kontrol sa dife. Depi ki dife in konmanse inisyalman, sete lazans tenny dife ki ti pe vreman pran kontrol sitiasyon e konmans lyez avek serten lorganizasyon ki involve direkteman avek sa dife. E nou, nou ti ganny notifikasyon 8h15. Ler nou ti ariv lo site, war lentansite e konsiltasyon avek tou sa ki ti prezan, nou ti war en nesesite pour nou upscale son emergency level from en emergency level 4 ki zis nou reste lo alert to a level 3 kot nou mont lo full standby. So therefore, aprezan, apartir Dimans, nou ti'n mobiliz tou bann lazans e la kot nou ti upgrade nou emergency level to a level 2, kot aprezan tou bann assets ti'n ariv lo site, bann heads of bann diferan response agencies ti la, e la kot nou'n konmans strategize ki mannyer vreman nou pou antreprann sa operasyon pour met sa dife anba kontrol e evantyelman elimin son risk asosye avek, pa zis anndan lo landfill, me an deor landfill, pli presizeman sa perimeter an deor Providence Industrial Estate e tou bann distrik dan zalantour. Parey ou konnen, LWMA i responsab sa site, nou annan en kontrakter lo site, Star Seychelles. Nou lo kote travay ki nou'n fer, se donn sipor bann dimoun ki'n bezwen antre pour vin donn lasistans, sirtou SFRSA, DRDM ek bann lezot lazans. I annan bann lenformasyon ki nou bezwen fourni zot avek. Nou'n fer rekonesans lo teren toultan pour evalye sitiasyon lo lot kote partou, pour konnen kot bann keksoz i ete. E osi, anmenmtan, konman lazans, nou bezwen fer bann laranzman alternativ pour bann servis koleksyon salte, pour fer sir ki i kontinyen, menm si nou annan dife, nou bezwen kontinyen tir salte dan bann distrik. E alor, nou fer bann laranzman alternativ pour ki bann servis i kontinyen, en minimum servis i kontinyen. Me la, nou'n pare pour nou repran. Nou pou retourn back to nou full loperasyon, parey labitid. Lo kote lapolis, ler nou'n okouran sa dife, 8h mwen 20 apepre, nou bezwen mobilize pour nou ferm semen akoz pozisyon kot ti ete, si nou pa ferm semen, ti pou pli difisil, petet pour bann transpor emergency sirkile. Mobilize, nou ferm semen e osi nou bezwen protez bann propriyete osi, akoz lavi dimoun osi, i annan bann rol primer lapolis. So, depi son Sanmdi nou'n monte, nou'n ensure ki tou keksoz lo semen i deroul byen. I annan dimoun osi on site ki pou protez propriyete, si an ka ou konnen ler dife, dimoun i kapab profite pour vin fer bann vandalizm, vole. Nou rol in dan sa laliny osi pour fer sir ki sa bann zafer pa arive. Nou annan zofisye standby. Lo kote rol e responsabilite SFRSA, se protez lavi, protez propriyete kont destriksyon, kont dife e evantyelman deal avek sa lensidan. Bon, nou ti resevwar sa call Sanmdi 7h27 aswar e nou ti deploy. Initial call ki ti vini, sete dife dan en laboutik. So, nou ti deploy trwa kanmiyon pour al dife dan en laboutik e malerezman, letan ti paret, dife pa ti laba, letan tournen, nou enformen ki dife lo landfill e nou ti divert sa trwa kanmiyon ki ti vin lo landfill. E mon ti ariv la apepre dan 8h koumsa. E nou konmanse tenny dife, anmenmtan ki nou konmanse tenny dife, akoz dife ti ase entans, nou call bann lezot lazans, nou ti call LWMA, vi ki li responsab. Sa mon ti enform li pour dir be nou annan dife lo landfill e deswit bann mobilizasyon ti ganny fer e anmezir ki sitiasyon in progrese, dife in escalate, Nou'n sorti lo landfill, e nou responsabilite prezan sete pour protez bann propriyete, bann biznes, bann building ki baliz avek landfill. So, nou'n fer sa bout ki la e ki dife in bril zis lo landfill, malgre propaz lo landfill end, napa okenn biznes an deor ki'n ganny afekte avek dife direkteman. Evantyelman, avek lasistans LWMA, avek son konpannyen, avek tou lezot kordinasyon ki'n arive, nou vwar ozordi ki dife in kapab ganny etenn. Lo kote zone endistriyel, nou vin la anviron depi Sanmdi ki nou ti pran meeting lo Praslin, non? Nou ti ganny telefonnen pour dir konmkwa i annan en gran dife lo landfill. Me deki konmsa, nou ti mobiliz nou bann dimoun ki lo kote endistriyel, zot vin lo teren, pour zot osi gete. Akoz parey zot konnen, later zone endistriyel ki baliz avek landfill. E tousala annan bann biznes osi ki obor sa. E nou ti vreman preokipe akoz i annan sa lafimen, i annan sa dife ki kapab afekte bann biznes, e osi bann dimoun ki, bann workers ki reste lo zone endistriyel. So, se pour sela nou ti involve ladan, nou ti toultan an kontak ek command center pour konnen ki pe arive, pour nou kapab gete si pou bezwen en evakyasyon ki pe arive, semen pou fermen, Providence li menm pou fermen pour biznes, pour nou kapab kominik ek nou bann tenants ki annan later. E pour le moman la, tou keksoz in al byen. Eski i annan okenn defi ki zot bann lazans in fer fas avek pour kapab kontrol sa dife? Parey nenport ki lensidan, ou toultan annan en bon pe challenges. Me selman, ki mon kapab fer sorti, se ki swivan bann diferan lensidan ki'n arive dan lepase, mon krwar nou menm, nou bann lazans ki reponn, nou bann partners ki nou travay avek osi an deor, e menm manm piblik, i kapab apresye ki mannyer nou'n kapab improve en bon pe. Si mon tir legzanp, par egzanp, lo dife SPTC, ti annan sa issue blokaz trafik. E enn bann keksoz ki nou'n ganny komande en ta lo la, se senpleman ki kantmenm nou ti annan nou full sitiasyon pe arive anndan, me lezot dimoun an deor pa ti pe vreman ganny afekte. E involvement tou partners, nou'n al ziska sa nivo kot local government in ganny notifye, e zot in antre zot dan en staz preparasyon, par egzanp, sirtou atraver distrik Cascade, kot ladan ti annan evakyasyon de dimoun aze ki ti pe vreman ganny afekte, tou en lot landrwa ziska ler sitiasyon in subside. Me selman an zeneral, wi, nou'n annan challenges, me nou'n kapab overcome tousala avek sa bon sistenm kordinasyon ki throughout the years in bann diferan leksperyans, nou'n kapab vreman war kote nou bann defayans i ete, improve. I bann travay long term ki nou'n fer, i pa zis en keksoz ki'n ariv la pour la, but nou war fri nou devosyon anver sa ki nou fer pour okenn repons, okenn lensidan a nivo nasyonal, ki mannyer nou antre ladan. E full sipor sorti pa zis kot gouvernman, me sinon osi bann lezot lakonpannyen prive, endividi, ki vreman zot in antre dan sa sistenm pour ede pour nou kapab fer sa sitiasyon vin anba kontrol konpletman. Well, bann defi in ganny eksperyanse bokou par bann dimoun ki ti vin fer entervansyon lo teren. Parey nou'n war Dimans, mon krwar SFRSA ava al en pe plis dan detay, i annan bann challenge lo kote delo, par egzanp, i annan enn de bann keksoz ki dan nou diskisyon avek bann lezot lazans, nou'n kapab idantifye konman bann keksoz ki bann priyorite ki bezwen ganny korize apre sa lensidan. Nou konnen, par egzanp, Dimans nou ti annan dife ki ti antre dan stockpile larou. Me enn bann defi ki nou'n gannyen se nou ti merit annan plis kapasite pour nou vreman kapab, ouswa delo, pour nou kapab anpese ki dife i ariv lo sa bout ki pli delika kote landfill, e se sa ki'n donn nou sa gro lafimen, sa gro laflanm. Alor, i annan enn de bann keksoz ki'n arive avek bann dimoun ki ti pe fer entervansyon, e i reflekte en pe difikilte teren osi, e osi difikilte ki nou annan otour pour kapab vreman met an aksyon en plan ki mars dan tou kondisyon. Mon pa pou dir nou annan gran defi akoz i annan louvraz lekip ki'n ganny fer lo teren. Me petet nou problenm se avek manm piblik. I annan bann sitiasyon manm piblik pa pe tro konpran ki ou pe dir. Ler ou pe dir, OK, Providence i fermen, i annan ki pe ensiste pour antre. Sa i vin dan sa form, me souvandfwa sa i bann problenm ki nou gannyen. Me selman lo teren li menm, nou napa sa defi ki nou kapab dir, be sa in anpes nou fer keksoz. Menm lo kote lorganizasyon li menm, lapolis, i napa okenn defi, si oule, ki nou kapab dir ki nou ganny anpese pour nou fer serten travay, nou lib pour nou fer travay. Me zis manm piblik, petet parey mon dir, ki'n en pti pe problenm pour nou. Lo kote defi, Fire Service, wi, nou annan defi, senpleman se akoz kantite, lentansite dife ki ti annan e letan ki sa lensidan in pran plas. Se sa ki nou vwar pour dir, nou annan bann laponp ki'n kase, nou ti annan laponp o komansman pour servi. Me apre nou trouve ki nou napa laponp, senpleman akoz nou konmans tenny dife depi Sanmdi swar, nou'n al en sel tre ziska Lendi bomaten, ziska Dimans granmaten, e Dimans granmaten nou annan de laponp ki ti kase. Sinon, normalman, letan nou ganny en dife normal, nou laponp pa rann sa kantite letan. E nou osi annan en masin ki'n kase. Senpleman akoz kantite letan ki'n marse, ti kas, mon krwar, trwazyenm zour, pa katriyenm zour apre ki, trwazyenm zour ki nou ti la lo landfill, in marse tou sa letan, so, ou ekspekte kantite letan ki pe marse, pa'n progranmen pour mars tou sa kantite letan, so sa bann defi ki nou annan. Apre, pli gro defi nou annan, parey nou dir nou napa masin. Wi, nou napa la, me selman nou annan de masin ki ti'n fini fer, fini pare pour antre dan pei, me selman i pa'n ganny sans antre dan pei senpleman akoz nou pa'n kapab fer bann formalite, vi ki COVID pa'n permet nou pour nou al sers sa bann masin. Ou annan acceptance certificate pour sinyen, verifye masin si an bon eta, si an akordans ek sa ki ou'n rekomande, me malerezman sa pa'n kapab ganny fer, masin ankor in fini fer, e i pe standby dan lakonpannyen ki'n fini fer li. E nou annan en plan ranplasman nou bann masin ki vin an fors, nou'n deza tender pour nou kapab ganny de masin pour sa lannen, pour lannen prosenn ankor, ki nou ankor pe esper tender antre pour nou kapab desifre si ki lakonpannyen ki nou pou kapab travay avek pour nou kapab ganny sa bann lekipman. E alors, se sa bann gran defi ki nou'n gannyen, se akoz petet keksoz pa'n mars dapre ki nou ti ava anvi marse. COVID osi in anmenn pour li, lanpler dife in anmenn pour li, so, ou ekspekte ki ou annan dan bann ka koumsa ki overwhelm ou kapasite. Savedir ou pe dir mwan, an se moman la, si ariv en lot evantyalite ki annan en gro dife, Fire and Rescue Service i napa ase lekipman la? Ki mon pe esey dir se ki i annan lekipman pour deal avek en lot lensidan, me si lensidan i escalate, fwa ki lensidan i escalate, i pou overwhelm ou kapasite. So, i normal, si nou pran legzanp dan lemonn antye, napa en pei ki pare pour nenport ki lensidan ki arive. So, nou osi nou annan nou defi e nou fer nou maksimonm posib, nou ganny siporte, wi, me nou fer nou maksimonm posib pour nou kapab mentenir sitiasyon anba kontrol, me i annan defwa ki sa pou, so, i overwhelm ou. Kote IAH, napa vreman defi, zis, konpare nou konpran bann dimoun ki annan zot biznes lo IAH, ki anvi antre andan, e nou ti bezwen screen zot pour fer sir zot pe vin fer zis keksoz administratif e pa ouver laboutik oubyen bann keksoz koumsa pour zot sekirite. Selman vreman ti napa bokou, zot ti konpran ase byen, nou ti ganny asistans lapolis osi pour ed dan sa direksyon. Petet, Msye Madeleine, a sa moman la, eski zot in konnen vreman kwa ki'n koz sa dife, ouswa zot ankor pe fer lanket? Lanket i ankor pe fer, me selman i annan diferan posibilite ki petet nou kapab met devan, bann posibilite ki kapab egziste. Kot dife ti konmanse, dife ti konmans lo, nou kapab vwar, letan nou ti vini, dife ti konmans lo landfill 2. Avek lentansite dife, in propaz dan landfill 1. E landrwa kot in konmanse lo landfill 2, se sa bout north side landfill 2, e in sof sa bout ki vir south side landfill 1. So, evantyelman, kantite lasaler ki annan in emit pour fer ki dife in propaz dan lot kote. Apre, divan ti pe vant ase for ki bann lentensel ki'n anvole, in tonm dan landfill 1, in sofe, evantyelman in alimen. Posibilite pour en dife konmanse, se en dimoun i kapab met dife, swa par aksidan, bann dimoun ki pase avek transpor, dimoun i zet sigaret ater. Letan ti vreman sek, nou'n ganny en lasesres ki'n persiste, petet Msye Joubert i kapab elabor en pe plis lo la, kot letan nou pase, nou'n vwar pour dir sa rigol toulotour landfill ti sek, ki abitye annan delo ladan. E sa in ede ki dife in ale. So, vreman pour kapab dir ou la konmela, i fo determinen egzakteman pour konklir kwa ki'n koz dife egzakteman. Selman nou annan en lide ki bann opsyon, ki bann lopinyon ki nou annan ki dife in kapab konmanse. Petet, Msye Joubert, ki bann kou ki asosye avek sa dife ki'n pran la, e parey, ki lenpak ekonomik i pou annan lo Sesel? Nou konnen deza Sesel i dan en kriz ekonomik an vi pandemik COVID-19. Well, nou konnen pour dir, apre ki bann entervansyon in demare, in annan en kantite depans ki'n ganny fer avek sirtou excavator e kanmiyon pour transport materyo. E in osi annan lezot depans ki'n arive, me selman prensipalman se masin ek materyo lo teren. Nou konnen bann servis parey SFRSA i pa vin en kou lo Leta, akoz zot deza pe fer sa louvraz, me selman i pou annan bann kou an plis akoz i annan en kantite bann prive ki'n ganny demande pour vin asiste. Nou annan en konpilasyon kou ki nou pou fer avek DRDM, e mon mazinen nou pou bezwen donn sa piblikman apre. Me nou konnen, dapre bann leksperyans ki nou annan avek bann travay similer dan lepase, menm bann ki nou fer toultan lo landfill, sa bann masin ek transportasyon bann materyo i pa bon marse. E nou ekspekte ki i pou annan en kou ase enportan ki nou pou bezwen met devan gouvernman, akoz lo kote bidze, nou bidze i preski zis pour nou fer nou aktivite toulezour, me i pa kouver bann depans an plis ki vini letan annan bann lensidan parey. Alor, nou ekspekte ki i pou annan en kou ase signifikan. Byensir, nou bezwen travay, asire ki i ganny met byen an ord pour ki napa okenn depans ki pa merit arive. Me tou fason, i pou bezwen annan en kou, e nou ekspekte ki i pou ase signifikan. Petet pour ou menm, ou sa kestyon, eski i annan sipervizyon ki fer lo bann louvraz ki pe fer lo landfill toulezour? E si wi, akoz petet ki napa ase coral fill? Petet konman sa dife ti'n konmanse, si ti annan ase, i ti a kapab servi pour met li anba kontrol en pti pe pli vitman. Wi, sipervizyon i ganny fer toulezour. Enn bann keksoz ki ti a bon fer remarke avek sa dife, menm si dife in pran, malerezman i arive, e in ariv dan en moman vreman, vreman difisil, parey Msye Madeleine in fer sorti, en moman kot nou ti annan divan for e ti vreman sek. Zis pour azoute ki dan bann letan, aktyelman lo kote semen ki access landfill, nou ti bezwen konmans aroze toulezour, akoz ti annan tro bokou lapousyer. I ti vreman, vreman sek. Me sipervizyon i ganny fer toulezour. Enn bann keksoz ti a bon fer remarke avek sa dife, se ki landfill 2, ou a remarke ki menm si dife in pran lo la, landfill 2 pa'n desann. Ki montre ki i annan konpaksyon ki pe ganny fer e ki dife pa kapab penetre ziska o fon. Ou annan ou bann layer koray ki ganny mete. Me, e nou, lo kote lazans, tou le mwan, nou fer nou transport apepre 400 tonn, ouswa letan i annan bezwen adisyonnel, nou fer 800 tonn materyo ki nou supply isi lo teren. Nou ti annan en stockpile coral fill deryer kot semen ki al zone 20, in ganny fer, me parey ou a remarke, si ou al dan sa landrwa la, ou pou war ki en bon pe sa coral fill in ganny tire e in ganny pran par bann lezot dimoun an deor. Sa i enn bann keksoz ki'n arive. An plis ki sa, nou ti annan en permisyon ki nou ti'n donn Vijay pour li stockpile en bon pe later sorti Sainte Anne. E sa i plizyer bann barge, 200 tonn, 300 tonn, en kantite letan in fer sa. Nou annan en gro stockpile later lo bor landfill. So, nou annan en pe materyo ki la, ki kapab ganny servi pour reaksyon. Me byensir, nou bezwen toultan annan en stockpile. Nou ti annan en pe anler lo landfill. Me lot keksoz se ki nou pa kapab stock zis en kantite koray lo landfill anler akoz pour rezon fonksyonnman landfill li menm. Me koray i ganny pran kot IDC ouswa pli lwen. Me en lot keksoz osi ti a bon nou koz lo la, se ki aktyelman la coral fill i konmans vin rar dan pei. Menm si nou anvi pran coral fill pour anmenn kot landfill, nou pe ganny sand fill, ki en gravye aktyelman kot IDC, me napa coral fill aktyelman ki nou kapab aksede, eksepte sa pti stockpile ki la deryer. Depi ler bann aktivite konblaz in preski terminen, e bann dimoun in servi sa bann keksoz partou, napa coral fill available, eksepte bann enn de pti stockpile gouvernman. So, sa i en pe difikilte, me selman mon pou dir ki i annan en pe materyo ki ti pe ganny stoke, e nou, nou pe fer nou transportasyon tou le mwan pour asire ki i annan sifizan materyo pour sa kontrakter servi lo site. Nou konnen ki apre dife ki ti pran SPTC apepre 2 an pase, ki Prezidan ti donn en manda DRDM pour fer evalyasyon bann landrwa an vil ki high risk, e zot ti sipoze swiv, e sa ti sipoze swiv par en evalyasyon Providence osi. Eski sa in ganny fer? Si wi, kan ki'n ganny fer, or sinon, kan ki zot ekspekte fini fer? Swivan dife SPTC an 2018, wi, Prezidan ti mandat DRDM pour fer sa risk assessment of Victoria. From Victoria, Following sa rapor ki nou ti rann apre en mwan, ti annan en lalis apepre 22 rekomandasyon ki ti ganny klasifye an bann aksyon short term, 0 a 3 mwan, bann aksyon medium term, 3 mwan a 6 mwan, e bann long term ki i 6 mwan e plis. Ladan se ti, si mon kapab dir an global, serten bann landrwa ki high risk, ki napa kontrol, se zot relokasyon e revi zot sistenm ki mannyer i marse. E part of sa bann rekomandasyon osi, se ti pour extend sa evalyasyon ki ti fer dan lavil Victoria to the Greater Victoria. Greater Victoria kot ladan Providence i tonbe. I annan serten louvraz ki ti'n konmans ganny fer lo Providence avek serten lezot lazans. Kot par egzanp, following dife SPTC 2018, ti annan sa dife dan scrapyard, kot ladan ankor, se ti enn bann rekomandasyon ki ti mont devan, kot i annan serten biznes ki bezwen ganny relocate. Me osi ladan, se lafason ki mannyer scrapyard pe ganny manage. Akoz enn bann pli gran defayans ki nou war, se ki scrapyard, ki mannyer i pe ganny regulate, i en pe konplike. E sa i poz en risk, pa non zis pour landfill, me osi an term Providence Industrial Estate li menm atraver lotorite, kot i pe redwir en pe bann aktivite fonksyonnman ki mannyer i kapab ganny fer. Ok, so i annan serten aksyon ki'n deza ganny pran. E following sa risk assessment, sa bann rekomandasyon pe ganny follow up avek bann minister. Me i bon note ki laplipar sa bann aksyon, se ti bann aksyon long term, akoz ladan nou ti pe koz plizoumwen relokasyon, bann serten aktivite spesifik e reklasifikasyon bann aktivite dan Victoria. Akoz konpare avek en bon pe bann lezot pei, par egzanp, si mon pran en pei parey Singapore, zot klasifye zot bann diferan aktivite anba dan zot lavil, dan en fason ki si en lensidan pe arive en landrwa, i pa pou zanmen afekte en lot, e sa bann aktivite pa poz en risk enn a lot. Me Sesel devlopman ki mannyer in arive, nou'n annan en melanz konplet tou. Ou kapab ganny manufacturing ansanm avek komersyel. So, i annan serten keksoz, me osi nou bezwen pran kont ki annan laprouvasyon ki ti'n ganny donnen pour devlopman pandan bann letan ki sa bann rekomandasyon pe ganny enplimante. So, i vin en difikilte an term, ok, laprouvasyon in donnen, in fini konmanse, eski ou ale ou fer li arete, or eski nou met bann mezir an plas pour ed sa devlopman ki pe arive, pour li vin pli byen manage an term risk ek dezas. Therefore, pour mwan dir, i en louvraz ki kontinyen, li pa ti en louvraz ki ti en one-off pour fini. E sa i en progranm travay ki nou pe travay avek. Ou dir mwan zot in fer sa evalyasyon Providence osi, lekel ki ou pou dir petet de trwa landrwa ki zot pe klasifye li konman high risk? Plizoumwen se ti an deor landfill. Enn bann pli gran konsern ki nou'n toultan annan e ki ti sorti ankor, se ti sa buffer zone letour landfill. Ki mannyer devlopman pe arive, zot pe plizoumwen antre lo landfill, e sa i enn bann keksoz ki nou'n vreman take care of. E osi, i annan serten devlopman ki ti pe al konmans fer letour landfill ki atraver Planning Authority ek nou sitting lo subcommittee e osi lo son main board li menm, nou'n kapab montre risk ki sa bann devlopman i arive e sa bann devlopman i ganny relocate to en lot landrwa. So, sa mannyer mon pe dir ou, i pa zis en aktivite ki ariv zis en fwa, me sinon i en progranm long term. E ziska prezan nou ankor pe travay close avek tou sa bann partners kan i vin nouvo keksoz ki pe antre e nou pou deal avek bann keksoz ki deza la. Madanm Athanasius, petet ki bann retonbe ekonomik in annan pour bann biznes ki lo zone endistriyel Providence, akoz nou konnen sa landrwa ti'n fermen pour 3 zour. E eski zot annan, ou'n annan bann diskisyon avek bann biznes dan sa zone, ki zot bann plan evakyasyon e zot bann plan proteksyon osi? Me sertennman pou annan retonbe akoz zot bezwen fermen e sa bann biznes toulezour ti ouver avan dife e zot in perdi en bon pe dan reveni. E bann lezot biznes osi an deor Providence in ganny afekte akoz bokou bann materyo ki dimoun i aste ki zot anmennen dan diferan site lo zil ki kapab fer bann zafer. Savedir en retonbe ki tous bokou dimoun. E sa nou pe evalye pour kapab konnen. An konsernan evakyasyon, pandan sa letan dife, nou ti an kontak ek bann biznes ki annan dimoun ki pe reste, pour zot kapab gete si zot annan lot landrwa pour met zot bann dimoun, pour zot ki reste lo rezidans. Sa, nou annan bokou kooperasyon, dimoun in ofer fer zot bann, pran responsabilite pour zot bann travayer, pour relocate zot. E mon krwar la, apre sa lensidan dife ki'n arive la, mon krwar nou pou bezwen reget tou bann biznes, nou pou bezwen fer meeting e fer en task force osi, fer sa konnen ki mannyer nou pran en plan evakyasyon total e ki mannyer nou pou diriz sa ansanm ek DRDM ek lezot lotorite. Mon krwar sa i enportan. E mon krwar osi IEA i bezwen kapab ganny lasistans osi pour met bann fire hydrants dan diferan landrwa ki pour le moman nou pa'n kapab, kamera sekirite pour kapab asiste ler nou war keksoz pe arive ki pa illegal dumping of scrap metal ki akoz osi ki i retard bann lazans pour ariv lo landfill akoz sa scrap metal i partou. Selman mon krwar tousala nou bezwen kapab regle, selman nou bezwen annan lotorite pour kapab anpes dimoun fer sa, e en bon demarkasyon ki'n anserkle ek en fence kekfwa pour kapab dir sa i landfill, sa i buffer area, sa landrwa in condemn, pa pou fer okenn aktivite. Akoz pour le moman nou donn dimoun landrwa pour... Petet en kestyon pour LWMA, DRDM e Fire Services osi, zot a gete, me zot kapab reponn sa. Konsernan bann batri bann loto elektronik, ki mannyer sa bann batri pe ganny dispose of, e akoz i annan bokou dimoun pe eksprim konsern ki sa bann batri i pe ganny mete avek bann lezot salte ki vin lo landfill, si wi, ki risk ki sa i poze? Wi, sa bann batri elektronik aktyelman i pankor fer, i pankor annan en plan nasyonal pour manage zot. Nou konnen pour dir sa bann batri en bon pe i sa ki nou apel lithium ion, i diferan avek bann batri ki annan diplon ladan. E nou konnen bann batri lithium ion, zot risk ki annan, se ki si ou kraz li, ou ekspoz li avek ler, i kapab konmans sorti lafimen, i pran dife. I annan enportater, si mon rapel byen, i annan omwen de supplier loto lo marse lokal ki'n ekri gouvernman, e mon'n ganny en kopi sa bann let, ki pe demann en konversasyon, en diskisyon lo sa bann kalite batri. Aktyelman la nou pa pe aksepte sa bann batri kot landfill akoz nou konn son risk e nou pa pe permet li antre ansanm ek salte. Alor letan bann dimoun pe al kolekte salte, zot vwar li, zot pa met li dan bann salte melanze ki pe antre kot, dan landfill, akoz zisteman sa risk ki i kapab donn en problenm dife. Me mon krwar i pou en keksoz ki gouvernman, atraver minister, pou bezwen fer en desizyon ki mannyer pou fer, ki mannyer pou deal avek sa bann batri, akoz sa bann batri i kapab ganny reeksporte li. I pa bezwen ariv antre landfill ditou. I kapab ganny antre dan en sistenm kot letan i fini avek, i annan en landrwa kot i ganny depoze, ki an sekirite, e apre i ganny retournen kot suppliers, ouswa retournen kot bann dimoun ki fer komers ladan, e non pa en keksoz ki ariv kot landfill e reste lo landfill. Akoz tou fason i pran en risk, sak fwa pou bouz li, ouswa pou fer en masin kraze, ou pran en risk ki ou pou kapab ganny problenm dife. Tou resaman, Departman Risk ek Dezas ti ganny approval pour Integrated Hazmat Management Project e setting up of en unit ki pou manage sa bann issues. E enn bann konsern ki ganny konsevwar dan sa proze, se senpleman sa. Nou annan en bon pe transpor hybrid ki pe konmans vin isi, me ki arive apre, ler son lifespan, son batri in fini. E sa kot nou annan sa lapros from cradle to the grave, depi son lenportasyon, tou son prosedir dan milye, ziska son waste ki prodwi, son waste management or son reeksportasyon. So, toutafe dan sa proze, i enn bann diskisyon ki nou pe antre la, nou pou antre ladan, e kot ladan, of course, nou pou bezwen involve tou larestan dimoun. E i annan serten notifikasyon ki'n fini ariv kot sa bann lazans ki pou met zot pare pour sa devlopman ki nou pe al antre ladan. E mon kapab dir, ankor dan 2 an, nou pou annan serten polisi, stratezi ater, ki mannyer nou pou deal pa zis avek lithium batteries, be selman osi lead-based batteries, and bann larestan prodwi ki vreman pe antre lo landfill ki poz en risk. Ok, i pa pe get zis landfill, me sinon tou larestan keksoz deor, be par of sa proze se egzakteman son waste management Sesel ki mannyer i ete. Dife in fini tenyen la, en? In fini tenyen, ouswa i ekspekte fini tenyen ozordi, ki status la? Ok, so pa lo landfill, i napa dife. Ou war bann pti koket koumsa pe alimen kot travay kouver in fini net. Sel keksoz ki annan pour fer, ki travay ki nou'n diskite bomaten, se ke lo sa balizaz, nou annan bann scrap metal ki pe al ganny tire, se sel risk ki nou annan, sa se pour sa bann scrap metal, petet i annan pti dife anba la ki la nou a met en masin standby ki a fer ki dife a kapab ganny tenyen konpletman si zanmen i realimen lo sa bann bout kot pe tir sa bann scrap metal. E la ki dife in preske fini tenyen, ki bann travay ki reste pour zot lazans fini fer? Nou a konmans avek ASP Desnousse. Bon, ki annan pour nou fer la, nou se, nou konnen pour dir napa okenn batiman ki'n ganny kase anndan, kot nou annan prezans. Primordyal la se once ki semen command post i sorti, se reouver semen li menm akoz pour nou bout ti ed avek flow trafik. E nou annan bann zofisye lapolis ki'n konmans stand down depi bomaten, akoz nou pa war nesesite pour nou gard en lafors ekstra la. Me still nou pou lo en standby mode, akoz nou'n diskite dan bann briefing ki nou'n fer, se ki menm si nou pou sorti la, nou pou reste lo en mode standby, akoz si annan okenn issues, pour nou reantre. Lapolis nou annan bann group dimoun, bann commanders, ki once ki annan issue, nou ganny bann call, nou vini. E parey mon'n dir, nou louvraz i pa fini. Ok, nou bezwen kontinyelman patrole osi, fer sir ki mannyer landrwa in ete, i ganny kite, napa okenn kas batiman ki antre, okenn bandisite ki arive. E la, nou ava reouver semen, e keksoz ava retourn back to normal. Lo nou kote, nou, depi yer nou ti standby ki ti annan la, me selman nou napa gran keksoz, me selman nou kontinyelman vini tou le 3 erdtan pour vin evalye sitiasyon, si napa nanryen ki releve, sa pou kontinyen ozordi, ziska ler nou fini clear sa scrap metal laba deryer, so. Me selman ki reste pour fer, se ki asize, evalye kwa ki'n arive, kwa ki'n al mal, ki nou kapab aranze, ki mannyer nou pou refer keksoz e reetabli. So, se sa ki reste. Anmenmtan, nou reste an close kolaborasyon avek bann parti ki la, bann stakeholders ki nou reste an diskisyon, fer sir ki tou keksoz i kontinyen marse, i kontinyen mars byen. La, keksoz i an kontrol, e semen pou ouver, Providence osi pou ouver konpletman, enkli zone 20, pour biznes rekomanse e pick up tou sa ki zot in kapab perdi lo la. Selman nou bezwen demann tou dimoun, nou pou bezwen vreman strik zafer bann anmennen scrap metal, kot zot pou bezwen mete, e si zot napa lotorite kot zot pe anmennen, nou pou bezwen pran aksyon kont zot, akoz sa i kapab fer problenm. Apre nou pe osi demann tou dimoun, enn fwa ki partou in ouver, pour reste vizilan e pour kapab raport okenn keksoz ek lotorite endistriyel, pour nou kapab pran aksyon neseser a tan ki nou bezwen. Pour nou kapab enform, ganny lasistans sa tim ki la, pour kapab ed nou fer sir ki napa en ensidan koumsa ankor e tou bann biznes i safe pour Providence. Lo kote LWMA, nou bann target pour sa bann zour ki vini, se remet nou sistenm an plas, nou bezwen refer nou landfill fonksyonnen. Nou bezwen fer sir ki bann salte ki pe sorti dan bin pe ganny anmennen dan son landrwa normal. I annan en pe ki nou ti'n met akote, nou bezwen rearanze e rekouver. Osi donn akse nou bann operater komersyal ki pa'n ganny sans anmenn okenn salte pandan sa letan. I annan bann koreksyon e osi enn bann keksoz ki nou bezwen fer, se apre, dan bann semenn ki pe vini, nou pou enform dimoun lo kote Clean Up the World, akoz nou bezwen sispann bann posibilite pour dimoun anmenn salte ki ti pe fer dan letan Clean Up the World. Zisteman, akoz in annan sa dife, nou ti sipoze kontinyen Sanmdi, Dimans e apre sa wikenn ki pe vini la. Me nou bezwen repran sa potansyelman an Oktob. E apre osi, nou annan bann koreksyon ki nou bezwen al fini fer. Par egzanp, i annan sa bout scrap metal ki ganny koz lo la, lo kote nor, pour nou fer sir ki sa buffer i ganny elarzi e ki nou annan en zone sekirite otour. E menm si nou vwar letan nou pe fer travay ki annan okenn pti pti dife, nou bezwen kordin avek SFRSA pour zot vin entervenir ankor, akoz nou konnen toultan annan risk ki annan bann pti dife kapab leve partou. Lot keksoz osi ki nou pe targete, se nou bezwen retourn an aryer e vwar vreman akoz, koman, ki bann lakoz potansyel, menm travay avek lapolis, nou konmans fer travay lo la, ki bann keksoz ki'n kapab koz sa dife, ki bann keksoz ki kapab fer li agrave, pour ki nou kapab vreman vin avek bann repons. Akoz nou konnen pour dir dan lannen ki'n pase, mon letan mon'n la kot LWMA, nou'n ganny lensidan La Digue, par egzanp, nou pa tro asire si i aksidantel, me selman i paret ti ganny fer kot, i ti ariv kot salte ti pe ganny zete, so posibleman in ganny anmennen. Nou'n ganny lensidan de trwa mwan pase, lo kote Praslin, i ti en alert, nou ti ganny gro lafimen, me selman i paret ti en entervansyon endividi ki ti pe fer serten aktivite kot landfill. E la nou'n ganny sa dife isi Providence. Nou bezwen konn byen kwa ki pe arive e ki bann lakoz pour ki nou kapab met bann sistenm an plas pour asire ki i pa relev ankor. Nou annan en sistenm sekirite ki ti'n sorti lo landfill, en servis sekirite ki ti'n sorti lo landfill akoz dan letan dife, me la nou pe remet zot ankor pour nou asire ki dimoun pa frekante lo landfill. Me osi la, avek sa letan sek, nou bezwen mazin aswar, akoz nou servis sekirite dan lazournen, letan loperasyon pe ganny fer. Me nou bezwen mazin aswar bann patrol ki bezwen ganny fer, bann verifikasyon pour asire ki, sirtou pour sa letan ki la, kot nou pe ganny lasesres bokou, gro divan, nou bezwen asire ki nou pa war nou avek en lensidan similer, ouswa ki dife i repran e nou pa vwar aswar ki pe arive. Alor sa i bann keksoz ki nou pe targete la bann zour pe vini. Lo kote DRDM, nou pe konmans demobilize e nou pe downscale nou emergency level, senpleman pour sorti kot tou bann assets on site, pour nou fer li retourn lo en alert, ke senpleman bann dimoun i go back to normal, be selman still zot reste lo alert. E sa nou pou maintain li at least pour sa next mwan, ziska ler nou war pour dir sitiasyon i konpletman safe and nou pou oke. Be selman toudmenm nou toultan reste an alert okenn evantyalite ki kapab arive. Me osi pour fer note ki departman nou pa travay zis dan letan emergency, dezas ki kapab arive. Me selman aprezan kot sa bann travay an deor medya i arive, kot la aprezan nou pou rezwenn ankor en kou pour nou get tou, adres tou sitiasyon ki'n arive konsernan sa dife, ki mannyer in arive, ki bann keksoz ki'n arive dan milye ki kekfwa in koz serten problenm, konsern, e la kot nou pou kapab adres bann long term issues. Par egzanp, ladan i annan kontinyasyon sa evalyasyon Providence ki ankor i donn li plis lenerzi akoz mon krwar tou dimoun ki'n travay, nou lespri i ankor fre ladan e nou pa anvi sa i ariv ankor. So i donn plis motivasyon pour nou vreman akonpli nou bann lobzektif ki nou anvi. So nou louvraz i pa fini avek ferm landrwa nou ale, me i pou annan louvraz kontinyel ki pe konmanse e toudmenm nou'n diskit sa bomaten dan nou briefing, ki mannyer nou pe met nou plan daksyon ater pour nou kontinyen sa ki pe arive la. E ki mannyer pa zis, parey Msye Joubert in dir, lo landfill Mahé, me nou annan landfill Praslin ek La Digue, sa bann bout lensidan ki'n arive, ki mannyer nou pou prevent sa from arive, ki bann mezir nou pou met an plas e ki bann aksyon nou pran an deor ki enfliyans vreman bann lensidan koumsa pou arive. Ebyen, mon a dir zot tou mersi pour partisip dan nou progranm ozordi e pour ou ki'n swiv, mersi bokou. Randevou semenn prosenn pour lot progranm.